Para mí el paisaje sonoro son como las fotografías para la gente que ve, porque así como la vegetación cambia, los paisajes cambian, los sonidos también cambian. Yo soy Juan Pablo Culazo, ciego de nacimiento, y me dedico a grabar sonidos de la naturaleza hace más de 20 años. El cerrado es un ecosistema muy interesante, porque dentro de lo que es cerrado hay varios, digamos, subecosistemas. Está el cerradón, el cerrado más abierto, los campos limpios, campos sucios, bosques de galería. Entonces la idea de esta publicación es hacer un registro del paisaje sonoro y de los sonidos de esta región, porque no hay absolutamente nada para Paraguay. Recorrimos más de 4.000 kilómetros entre las dos regiones, en que el factor clima pesó mucho. Tuvimos temperaturas muy altas y los senderos donde estuvimos grabando, los desplazamientos en los caminos, fue realmente desafiador. El ecosistema del Cerrado está muy amenazado por diversos factores y algo que se está perdiendo mucho es la huella del paisaje sonoro natural. No existe hasta hoy nada que retrate al Cerrado de Paraguay con sus sonidos. Esta publicación no solamente será un marco ahora para la conservación del Cerrado, sino que será algo valiosísimo para las futuras generaciones.